E kêrioù mojennel Ouzbekistan emañ Enora ha Youena. E gweledvaoù burzhudus bro Girgizistan emañ Servan ha Jérôme. Dispartiet eo c'hoarierien pep skipailh war hent ar seizh. Youena he deus kavet pemp rann eus he daveennoù GPS betek-henn, ha peder gant Enora. Jérôme en deus kavet pemp rann hag e geneil e Servan peder rann. Seizh devezh o deus evit diskouez o barregezh ha mont dreist aezamañchoù o buhez pemdez. Trec'hiñ war amprouadennoù a roio tu dezho da c'hounit an eizh lodenn deus daveennoù KPS ha lec'h kevrinus ma c'hello pep skipailh en em adkavout. Pe get. E-kreiz Azia. Er rann pemp hon oa gwelet Enora o fardañ ur pezh prierezh. Poazhet eo bet er forn e-pad an noz, hag hirio e rank adkavout e oberenn e-touez pezhioù all bet graet gant an artizan. And now you should choose. You should choose it. Three same plates, same motif, same size. Yeah. You should feel it. Dain eo deuet kaout ur permoz groet der da noz. Which one is yours? Maybe all of them. No. But you made only one. Yeah. Me gav ganin e hiner. Yeah, you, sh you should check it. Allez. Yeah. Yeah. It's yours. Ah, feson. Bet soñj 'm boa memes tra hag ur poer moe goureit quoi peogwir e geud ur farioù enfin fariet 'm eus e lec'hioù zo àr ur plad hag em eus añseet ben gober un dra bennak get ur farioù hag èl-se 'm eus anavet un degouezh ur per moe gwraet. And I have specially thing for you. Please. Trugarez Thank you. Rahmat. Thank you for, for your job. Ok, perfect. Voilà. N. Hanternoz. I think it's north. Yeah. It's good. Yeah. Rahmat. Thank you. Ur lec'h poderer-mañ eus zo brav-brav da welet. Bout zo ur lec'h justital get mouezhet hag ur ra Souzani. Made by one lady during six weeks, one and a Arz half months. sutil, brav-brav da welet hag anzan 'm eus bet eskemmoù don hag a-feson gete. Mil drugarez dezhe aveit o degemer hag meus istroan e rañsein gober Souzani ur verr deus an hent. Alo, Rival. Assalomu alaykum. Ya, mat. Rahmat, salomat bo'ling. Omad sizga. Trugarez da vezañ kelaouet. Yaxshi, rahmat. Kenavo Abdullah. Deuet eo a-benn Enora gant hec'h amprouadenn. Oh, I think it's a very interesting place, you know? Emañ Jérôme o klask lamm-dour Barsoun. Aze e kavo an elfennoù a sikouro anezhañ da gavout e hent. Aze e oa un ergel un tamm ispisial. Pezh 'mañ da kannad, ar C'hirgizstan a zo emañ-se quoi. Gwechoù zo e peus ar santimant da vezañ e Bro-Suis, gwechoù zo e peus ar santimant da vezañ e Pireneoù, gwechoù zo e peus ar santimant da vezañ er Stadoù-Unanet. Hag aze e oamp gant ur gweledva tost ouzh Bro-Suis hag er c'hoajoù e oa plijus. Ouh, tamm difuziñ. Meus ket bet kement a diaesterioù da gaout al lamm-dour hag e oa an trouz, trouz al lamm-dour neuze. Oa ket gwall ziaes memes tra, met pur wech on digouet war al lec'h, vez ket gwelet seurt gwelet va bemdez hein. Neuze aze 'moa soñjet oa an natur, an didrouz, nemet trouz an dour o kouezhañ, ouais, disammus ha brav-tre e oa war un dro. Aze uhel a war eo ouzhpenn peus ar santimant da vezañ bin. Ouh Ouh Ouah Ma deut Oh, yene Oh Oh Aze. Ah, setu. Neuze. Ah. E-lec'h m'emañ ar pik melen war ar skeudenn satellit e kavi ur maen tibetan, tibetan skrivet warnañ Om Mani Padme Hum. Stag tro-dro dezhañ ar bannieloù-pediñ hag eno e kavi da alfe. Mat, ala, neuze. Ouzh dor penn ar c'hiva e weler ur garavanenn o tremen. Simbol ar gouiziegezh o vont da heul hent ar seiz. Enni emañ skeudenn ar matematikour brudet Al-Khwarizmi, tad an aljebr a raer dioutañ. E anv en deus roet ivez d'ar ger algoritm. Dindan pavioù e gañval e kavi ur rann eus dazavenoù GPS bet jedet gantañ. Cher de roulenn talvoudegezh X a zo ur furerion o barv Gwenn Aksakals. O barv Gwenn Aksakals. Yann en-dro. Un dra bennak digomprenabl. Ur seurt formulenn matematik em boa d'ober, met luhiet. Enfin, evit oe luhiet, quoi. Il y en a blij ket dit ar Bah, matematik. Bah, je ne sais quoi. Bon, an zen oe dija de gaouit X. Ha pa meus kavet X, oe retagn kaouit un dra bennak al Y, hag ar Y, ben oe Z, quoi. Azor ur furerion o bav Gwenn Aksakals. Allez, dame. Un eurvezh hanter peus evit kas din an niver peus kavet. Degemeret eo Youenna gant Davran Toshev, perc'henn un atalier paper seiz. Ar c'haer skriver en deus treset ur vleunienn war un tamm paper seiz. Ret e vo da Youenna adsevel an dresadenn hep gwelet ar skouer dirazi. Tri zaol-esa he deus evit dont a-benn. Met berroc'h-berrañ an amzer eviti da sellet ouzh ar skouer a-raok tresañ. Ma mamm a oe kelennerez war un arsav ha livourez ha ma zad a oe stourmer aveit ur yer, ar brezhoneg. Ha neuze kavet meus ul labour pil etre an daou, me zo grafourez e bed ar sevenadur aveit Kenleur, e karg eus ar c'hehentiñ ha motion designer ivez. Aveit dont a-benn da adtresañ hep deuet an dresadenn e lakaan gerioù war ur per a welan. Da skouer ur gurunenn a-us da penn ur plac'hutch ha neuze èl-se 'm eus adtreset. Tamm bihanañ ur garenn, un delienn aze. Hag unan all aveit echuiñ. Ok. Da'm soñj, an dresadenn gentañ 'm eus graet ne oa ket ken fall, met an aotrou en doe c'hoant traoù resisoc'h abaoe nebeutoc'h-nebeutañ a amzer aveit en ober. Neuze klasket 'm eus sellet peseurt tresoù bihan tout, peseurt traoù resis oa d'ober. Salam alaikum. Daoust hag e komprenet Aksakals petra eo? Yes, I know. What is it, petra eo? It's a old grand Grand, grand. Grandfather. Yes, grandfathers. Un tad kour. Ok. Get ur varo Yes, LC. Ah. This bird. Where is it? You can find from the tea houses, maybe. From the Tea houses. tea house? People know if I ask? Yes. So I continue like that straight and then left. Yes, after second tower. After the second tower. Yes. Rahmat. You're welcome. Hayr. Mais... Ouien chede rele tud kozh. Enfin beau, evet just, mais... Er zo e diez pegur redwedeng manot de huilet ur fureien de la rede un dud fur. Ha piv eo an dud fur neuze? Eh ben, e duirione un dud fur oe del en Mais konzet neus hag un tour, met daoust e konze hag ur minaret. Oh, petra neus lareteng, petra yann han. Bon, nek e grevus, laret en deus tea house. Mareteng kaouet ur l'air. Hag anzen e sell an d'ur. Ah bah voilà. Ah bah net chose de genderel, super. Mais Kavet am boué, mais mouet chot jouet de ror gololizer. Mais hep gouzout eo e delwena... Oui, en chot oe delwena. Bah non. Me grede oe tud. Quoi. Marse oe tud kour. Kregi a rafal gant Enora. Tremen a ra dirak delwennoù ar fureien hep gwelet an eo. War l'air an eil tour. Non? Kaset em eus ur gerig da Servan evit goulenn diganti sevel ar yourt bihan hag avo war ribl a lenn son koul. Un eurvezh e deus evit en ober gant skoazell adilet e un cher. Ur foto a ranko kas din pa vo echu. Genre une heure. Dedans une heure. I remember this part. Ah. Come. Ouais. This, déjà, ok. En ket destomme bet ben afina. Voilà, déjà, evit mont a-raok, grede. N'eo ket fall. Alors, son, stag an dra e gise. Allez. Chom a ra un hanter eurvezh dezhi hepken evit mont betek penn. Oh, tremen don just tal. Oh là là. Ah, net chot achiv. Oh. X niver ar minaredou. A niver. Waouh. Oh non, ur duer j'ai d'adene quoi. X zo niver ar minaredou. A niver d'orio ar ger. Mais en fait non, ne ket ken diez pegar ar minaredou zo boujo fait da neuze. Ok, net chot achiv. Pem a niver d'orio ar ger, un, daou, tri, poar. Pem a poar ur a 107 nao. Nao, x vehe nao. Er sort escape game eo, quoi. Ya, met un escape game oe chot quoi. Un escape game gant ur ment duir. D'orio, un, daou, tri, poar. Poar. Ok, minaret eo. Un, daou... Per an yann de glar, paf. Islam Rodja zo pem. Ah, ok. Kenderc'hel an LC, touk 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 touk, hag ar l'air aze. Islam Rodja, marmoisi, ok, majmoisi marse, ouais. Ben, sur wal gant paf, kerten, hag ai aze. Allez. Om mani padme hum. Om mani padme hum. Om mani padme hum. Neuze, pardon, da gaou. Ur maen tibetan. E-kreiz neblec'h, ur maen tibetan, bon, n'eo ket gwall logik. Demat ar vuoc'h. Mat Ket ar mimid zre on eus er vro. An aliesañ pa vez seurt monumanchoù. Ez eus un hent evit mont drezo, met aze ne oa tra ebet nemet chas o harzhal aze du tout. Ah, unan all. Ah, ah, aze mo da deurel evezh. Ah, oa, you. Oa pika. Mat, tremenet. War-lerc'h. Ah, ur gloued a zo. Bon, bah, eh, hein, da war. Aze emaon o vont da vont dresti memestra. Hop là! Dousik. N'on ket ken yaouank hag a-raok, mais je me sens. Hop là! Bah, evit kaout ar men, sañset peus ket da, da lammat dreist ur gloued bennak, quoi. Ah bon? Allez, meus lâret, bon, bah. An hent ne oa ket un hent sklaer, neuze on eus bet da vont e parkeier zo, lammat dreist klouedoù zo, ne ouien ket tamm ebet pelec'h ez aemp. Ai, forzh penaos, ma welan un dra dibetan e vo anavezet diouzhtu ganin rak an abeg ma omp bet dija en Nepal. Ur gloued all. Bon, allez. C'est mon autostade. Oh. Ah War-lerc'h un tamm hent o pignat dreist ur gloued, o vont dreist meinoù zo, a-daol-trumm eo digouet ar mein-se. Ah ouais, mod ur peulvan eo. Hag e welan evel en Nepal an dud o deus lakaet marteze gerioù ouzh Ah non, war brankenn ar gwez evit an etoù. Neuze... Ah ouais, ne lennan ket ar sanskrit, met da'm soñj an dra-se hag a forzh penaos aze. Hein? Mat eo. Ok, war an tu, tu bremañ. Ah, setu Setu an daveenn. Ouais. Ah, allez. Neuze. Ah. Oui. Cool. Ok. Kalz uheloc'h eo an delienn amañ. Hag an delienn zu. An delienn ziwezhañ aze. C'est bon. Bravo. Rahmat. C'est un cadeau. Oh, Rahmat. Wow, chouette. Ur QR code. Railway. Ah, setu. Eh ben, da'm soñj eo ur bilhed aveit mont bet an tren en ul lec'h bennak. Dont d'an ti-gar neuze. Gounezet he deus Youenna ur bilhed tren. En tren e kavo e ran daveennoù, ma zeu a-benn da dapout anezhañ. Oh non, diaes eo dija quoi. Krapadur seurt tra. Pemp an dez. Atav pa 'meus ar santimant e arrivin. Ur Setu, je leur ar penn. X zo niver Rolonaneu e Mosquée Juma emañ Z e Yurt Lezvarn Arz Raoul. O diaes eo amañ. Gere. Chouer marv e seblantez bout. Do you speak a little bit English? Little? Yes. How many? Salapyu. Yeah. 213? 213. 213? 213. Ah, 213. 213. Per ur bochat. Rahmat. Rahmat. Hair. Ok, gwelet 'm eus ur yourtenn. Ma kenderc'hel dre-mañ, oh, spi 'm eus 'vo se. Zeg zo dek gwech niver ur jedadenn all. Z eus zo dek gwech niver un delwenn istred ok. Ba me grede oe achiv quoi. Ar re wenn chuer bras peogwir moe groet bochat tro ar droioù ar dro d'ur ger, jomet chokal amzer, ne welen chat penaos vehe moian-dagn achiv quoi. Achiv en traoù get un amprouenn arall e diabar un amprouenn tiouer. Hag kontañ un delwennoù, met chemen a zelwennoù m'boe julet, a oen chozur m'boe julet ur ger a ber quoi. Ah ya. Uh-huh. Do you know how many statues are here? How many statues? How many statues are here? Bon, perak pas. Penaos displeg. Mais komprenet o deus. Ah ya. Komprenet o deus. Ne oan ket prest da sevel ur yourt ma-unan gant Adilet. Allez, ouais, ouais, unan all. Ok, ok, ok. Allez. Me 'moa ar santimant da vezañ c'houplat er c'hamping o sevel un deltenn. Mais eh, you can... No, you move yourself. Move this. Yes, yes, I klask, en fait. No, just move this. Yes. Ah, mais distaguet e oa. Yes, I understand, but... It's okay? Not okay. See, I said... Evidon etre ar saozneg, ar brezhoneg, ar skuizhder, klask ober ma seizh gwellañ, mont betek fin an abadenn, gounit, soñjal, betek an trec'h servat e oan kollet met avat. Me 'moa ran c'hoarzhin hag chom e-barzh ar c'hoari. Met Adilet oa skuizh ivez peogwir n'oa ket kousket mat ivez. Lakaat an doenn. It's okay. Non, it's okay, oui, voilà. Side, ok. Ouzhpenn. Ah, mais... An amprouadenn gwashañ am eus bevet e oa an dra-se. Dreist-holl a-fed empatiezh ur wech ouzhpenn. Ne 'moa ket ran lakaat anezhañ diaes hag e oa pouezus evidon. Ah yes, yes, yes. Mais we can change. You, you, but Eh. you cannot reach here. Mais I can... attends, attends, gortoz. Gortoz. Oui, mais for this, I, if for take... Dindan un eurvezh, Adilet n'eus asantet benafin peogwir e oa skuizh-marv. Sell. Hop. Kemer a ran. Oh. It's okay for me. Ouh! Marteze on faziet. Deut. Farsus-kenañ met diaes-kenañ. Betek ar fin 'm eus klasket ober. Mat eo, ur c'hard eur evit echuiñ, mat eo. Mat eo. Memes ar soñj 'moa gwelet war ma eurier e chome pemp minutenn hag 'm eus kredet e oa c'hoazh posupl dont a-benn sevel ar yourt. Yes, yes. Ah. Ah, ah, Riwal. So, he say it's finished. N'eo ket deuet a-benn Servan gant e c'hamprouadenn. Tremenet eo. 12. 12 a chom a ra ar re 'rall anen. Oa neuze ne kentoc'h strollad delwennoù quoi. Ma 'z ra poar. Komprenet 'm eus ur pair gortek ganin, met 'm eus gellet jedagn. Pep tra betek ar fin, quoi. Eh non, mais diaes eo, hein. Ya, un tamm mat. Ouais, Non, je suis sûr, e vefen bet ampart d'ober. Non, mais... Ok. On devrait d'ober ar jedadenn. X, E, R, hag 213 A, poar. Euh, ok, ben, pec'h eur aze, euh, bah ouais. Euh... Yann seurt tra, quoi. Neuze, Monsieur d'Arduir, bout ur pellgomzer, ne oar aveit gober sort jedadennoù an aotreet. Yann de implig plijadur. Kas a ran ur garage. Aveit lâret e 15. Ben, kaset eo ur message. Allez Met kaset, mais hanter kaset, kaset eo arrivet eo. Ah, n'eo ket se. Kollet achivet un euriad ha tregont. N'on ket souezhet em behe kollet peogwir e oe kompliket ur wel. Marse un dra bennak 'm eus jedet fall quoi. Un niver a zelloù en holl marse quoi. N'eo ket deuet a-benn Enora gant he c'hamprouadenn. Eh ben, atav ouian ket penaos 'vo kavet Youenna èl-se quoi. Un devezh a-raok an termen e vank un toullad mat a roadennoù c'hoazh. Ha trawalc'h e vo dezho evit en em adkavout. Youenna hag Enora o deus kavet pemp rann eus o daveennoù GPS. Jérôme en deus kavet c'hwec'h rann hag e geneil e Servan peder rann hepken.